taux naaiv, buatc maaih diuh jauv-caax nor njiec naaiv njiec naaiv mingh mangc gaax naaiv. Norm dorngx ninh mbuo zoux nyungc, norm domh benv, domh benv fiev jienv nzaangc naaiv. Gorngv gemh lo haic, mv bun mienh zaqv gemh lo haic, zoux mv bun mienh guaix gemh lo haic, buov gemh lo haic. Yie zaqc yie njiec mingh mangc gaax norm dorngx ninh mbuo zoux diuh jauv-caax njiec naaiv mingh haic. Mienh duqv cie nyei, mbui deix nyei gorngv waac liemh mv muangx haic mv bei. Naaiv buatc maaih jienv biauv-huaang haic. Zoux naaiv, buov ndiangx, buatc zuangx jienv ndiangx naaiv, zuangx nyungc naaiv yungz zouv fai faix nyei naaiv. Ndiangx, o, ninh mbuo zoux norm dorngx daaih mangc mbiauz nyei dorngx mv bei oc. Mbuo za'gengh mangc mbiauz, o, naaiv maaih janx maaih mienh yiem naaiv nyei. Mbuo bun bieqc fai bun mv bei, guai njiec gaax, gorngv gorngv. Naaiv zuov jienv nyei oc. Buov ndiangx nyungc zuangx, zuangx jienv lai la'haic. Mangc guaa naaiv deix nor naaiv yietc buonc. Naaiv deic-bung ndau nor mv yietc buonc mv siau. Zuangx buov ndiangx camv nyei zoux. Zuangx jienv guangc-guaa faix nyei guaa biangh naaic, daaih mv benx lorqc. Zoux jienv fin-dongc se ndiev mingh taux. Caux jienv yie njiec mingh mangc gaax buatc naaiv oc, naaiv daaih mv maaih oc, mv dorngx naaiv. Yie njiec dangh naaiv, yie la'haic yiem gaengh. O, naaiv ninh mbuo zuangx guaa camv nyei oc. Zuangx jienv zueih jauv mingh. Duqv ninh mbuo zoux naaiv oc, ndeic maaih ndeic yiem ndiev fai maaih hnyouv. Ceng daaih maaih deix biauv nor, maaih mienh yiem dauh ong. Duqv dorngx naaiv gemh deix lorqc, naaiv jangx mv bun zaqv lorqc, maaih deix mv baac ninh mbuo zoux naaiv njang mv duqv dinx nyei jauv mv bei, zuangx jienv guangc-guaa daaih, zuangx jienv jauv mingh, zuangx jienv faaux daaih fioux, fioux lorqc mv baac mv hietv buonc. Bung dorngx mv hietv buonc duqv nyanc. O, maaih zingh zoux ndiangx hlo nyei, maaih biauv la'haic. O, zoux dauh naaiv an jienv naaiv. Jienh fangx. O, naaiv ninh mbuo mingh mangc nziaauc nyei dorngx oc. Mangc nziaauc nyei dorngx oc naaiv. Naaiv maaih jienv ndoqv naaiv, hnangv daaih maaih mbaengx haic mv bei. Maaih mienh yiem mv bei. Cie. O, naaiv maaih mienh daaih nziaauc nyei oc. Aa, naaiv maaih diuh miev naaiv, nyungc miev naaiv. Buatc biangh daaih nzueic nyei naaiv, ninh mbuo zuangx daaih mv bei. Biauv-huaang naaiv. Maaih ndoqv zuqc zoux nyei oc. Ziux dien ndau ndoqv gaax. Ndoqv hlo nyei oc nor. Wuom nzang nyei daaih, buatc lungh horngc nyei wuom nzang. Wuom nzang haic oc, mbuo mingh hnyouv. Njaaux mv bei. Dongh naaiv. ndau nyei, o, norm mbaengx, norm mbaengx mbuo daaih mangc mbaengx hnangv. Mangc duqv ginx ndau mangc. Janx ninh hietv jienv cie maengx wuov, zoux norm biauv naaic, duqv ninh zoux naaiv. Naaiv mbuo laangc jienv lorqc, duqv ninh mv bou. Ndiangx hlo, mv dorngx ndiangx hlo daic oc. Ninh duqv yunh zoux ndiangx hlo nyei. Mbuo laangc jienv mv bun mienh njiec naaiv oc, duqv mbienx mienh ndortv. Dauh lorqc. Baengh kae oc, ga'ndiev oc. Baengh kae oc. Jatv hnangv fungx gaax. Zorqv cie hietv longx. Hietv longx cie nor, dangh gorx daaih mv buatc cie nor. Naaiv mingh haaix lorz loh. Zuqc niouv jienv jiex maengx mv bei. Zorc maengx deix janx hietv jienv nor, hnangv daaih ninh mbuo dauh hoqc. Dorngx mbiaangc deix nyei. Hietv jienv cie naaiv lorqc. Naaiv maaih yie mbuo gorngv diuh normh nzoih nor nyei oc. Wuov naaiv mbuo mienh muoz nyei deic-bung maaih mv maaih? Duqv ga'naaiv yie mbuo heuc normh nzoih nor, janx cuotv daaih zoux laapc maiv haic. Ndiangx hlo hoc, domh mingh zoux ndiangx hlo faaux guaix mingh. Daic oc. Daic maaih zorqv naaiv miev mv bei sueih sueih nzueic daic. Janx dorh cie daaih hietv jienv maengx. zoux ndiangx hlo haic oc. Njuov don naaiv. Nzueic gorx lorqc. Yie hopv jauv-hlen nor kuh yiem gorx lorqc naaiv. Mv zoux jienv tuei njiec hnangv, mangc gaax. Yie mangc gaax nding kangx hnangv haaix nor dangh. Tuei hnangv jiex. Naaiv biouv, janx dorh daaih nyanc fai naaiv. Mangc gaax hnangv yie guaaic ndortv naaiv niaa. Guaaic ndortv njiec daaih hnangv. Camv nyei duqv hnyouv ga'naaiv nyanc mv bei. Naaiv dongh biouv naaiv niaa. Zeiz nyei niaa, dongh biouv. Yie heuc mingh dongh biouv oc. Guaaic mv duqv ndiangx naaiv oc. Guaaic yie maaih mv bei oc. Duqv ndiangx naaiv duqv guaaic naaic. Guaaic mv duqv waac. Ndiangx naaiv hlo nyei, gan duqv nyei, haih gorx duqv nyei lorqc. O, maaih diuh hnoi nor, guaaic mv duqv maaih biouv mv maaih hnangv. O, maaih deix janx haiz daaih ndiev nziaaux. Gorx ga'naaiv daaih ndiev nyanc mv bei. Ndiev guaanh nor ndiev. Daaih mangc nziaaux, mv taux naaiv maaih hnangv, mv taux naaiv maaih mienh oc. Ndiev mangc, ndiangx hlo nyei oc. Naaiv dorngh ndiev ndiangx. Naaiv dorngh ndiev ndiangx. Dorngh ndiev ndiangx. Naaiv yaac longc zoux ndie mv bei. Camv nyei oc, maaih dorngh ndiev ndiangx camv nyei. Deix naaiv zungv dorngh ndiev ndiangx. Laangh gau lorz naaiv. Mv duqv naaiv ninh mbuo zoux ndie nyei oc. Naaiv ninh mbuo gaeqv daaih mbiauz sin naaiv haiz. Naaiv dorngh ndiev ndiangx mv baac ninh mbuo heuc wuov. Naaiv dorngh ndiev, naaiv buang naaiv yaac mv jangx. mv dorngx haaix jangx daaih nyei oc. Maaih wuom nziaaux hlo haic oc. O, hnoi daaih gorngv buangh bun norm mbaengx nzueic nyei, liuz deix bun mbuo mangc. Gaeng, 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 gaeng. O, mbaengx deix.